Udah ini pada. Anu pada. Makanya biasa, bahaya ko biasa, Ustaz. Beddui. Beccun. Bacce, Beccu si bacce. Minung kawal teh lo di. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dega nawedding yale-alenna sedar. Ehona. Wale to telo makkaroke. Atau makku memang mero. Ya. Kosongkan saja ehona. Kalau bisa ji. Satu, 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 satu. Nah, oke. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'd. Qad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Wa qala aidan, kullu nafsin za'iqatul maut. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mautu bab kullu nas dakhiluha. Sadaqallahul azim. Sidang jamaah takziah yang sama-sama dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pappamalebbikeng maneng, toana malebbikkeng, silessurekku iya maneng iya engkae pada hadir ri lalenna wettu mabbarakkaewe. Kuitopa pimeng ibu-ibu sekalian, keluarga besar khusus alena, keluarga besar dari almarhum, ya. Almarhum Irham. Ya. Almarhum Irhamdi Ilham. yang mana pada kesempatan ini memberikan amanah kepada kami untuk menyampaikan takziah pada malam hari ini. Jamaah takziah yang dimuliakan oleh Allah, innalillah wa inna ilaihi raji'un. Innalillah wa inna ilaihi raji'un. Sebuah kalimat atau ungkapan yang engkae biasa diangkalinga dan sering kita dengar. Narekko nakennaki siddi musibah, biasa ladde iyaro, bahkan menjadi kebiasaan ipuada makkeda, "Innalillah wa inna ilaihi raji'un." Ye kalimae sering kita dengar. Engka makkutana, Ustaz, kalimat innalillah, dewe garoga kalimat lain sangadinna iyaro? Mungkin lebih pendek, marippe ibaca. Tentu mega werekkada wedding dipau. Nekiya iyaro napaggurungekki Puang Allah Ta'ala, bahkan di dalam Al-Quran biasa tu dibaca makkada, narampe Puang Allah Ta'ala makkada, "Iza asabathum musibah." Nah, iya napaggurunna Puang Allah Ta'ala. Narekko nakennako siddi musibah, siddi paccoba, maka Puang Allah Ta'ala puadai paccinroleiwi iyaro musibae nasaba kalimat innalillah. Ternyata setelah ditelusuri kalimat ini, napahangngi anre gurutta makkada ternyata pale iyaro kalimat e pabbura. Pabbura. Jadi iyaro kalimat innalillah bukan kalimat biasa, nekia pabbura ri sesena to mateppe'e. Coba. Kenapa? Dipahangi tu madeceng makkada, iyasengnge musibah, terutama namanya musibah kematian, tentu matane ri seseta. Apalagi iyaro matene umpamana keluargata iye kaminang ipojiwe. Iya. Sehingga makke Puang Allah Ta'ala napahangi makkeda matane tu mutiwi, oleh karena itu makkedani gurutta, iyanaro passabarenna Puang Allah Ta'ala napagguruki siddi kalima mancaji pabbura ri seseta. Tenigi-nigi iyaro engka paddibole ri lalenna atinna iyaro kalimae, musti nenrekengngi asabbarakeng cedde taccedde ri lalenna iyaro atinna. Tangkalinga di gare. Kumacca issami ranna iye bettuanna akkattana iye kalimae musti nenreki asabbarakeng. Innalillah. Majeppunna ikkeng mai pole manengki Puang Allah Ta'ala. Wa inna ilaihi raji'un. Dan pasti, nah, pasti suatu ketika nanti musti lesu manekki ri sesena Puang Allah Ta'ala. Aro. Jadi kuipahanni iye makkeda ba tongeng tu pale. Idi maneng iye engka lebo'na iye tanaewe. Iye engka tuo, engka iyaro lola-lola lebo'na iye tanaewe, pada akhirnya nanti kata Allah engka maneng ko tu lesu. Iya. Magai nasaba memang iyaro apolengenna akampotta idi sebenarna, akkuki wanua wa ilaihi raji'un. Kukiro pole idi. Sehingga ku engka to makkutana makkeda asli toangki we idi. Makkeda iya anu ka. Tanete Boang. Asli ka akoro iya. Iya. Narekko loki makkeda ada ya, hakikatna sebenarna tenneki. Mage nasaba iye lino we idi onrong leppami bawang. Ya, hanya sekedar singgah saja. Ya. Pamage dipahak tu makkeda, engka tu lima fase kehidupan napancajingekki Puang Allah Ta'ala, idi akkeki lino sudah fase ketiga. Iyaro fase pertama namanya alam arwah. Batni, biasa to makkeda kita alam batni. Iyaro alam batni di mana alam assiruntukenna iyaro seddi indo siba ambo. Purani botting te purani kawing. Ada namanya alam arwah batni sebelum masuk alam rahim. Depa natama ku rahimna reke indo ero. Batni namanya arwah. Di situ banyak, seddi to kehidupan koro, seddi to kehidupan. Engka to kehidupan koro. Jadi beribu-ribu bahkan berjuta-juta nutfah di situ. Lo mana makkalari tama di kehidupan yang kedua. Aga ero? Yaumul arham atau alam rahim. Yang selamat sampai di situ, ya, yang ribuan itu hanya satu dua. Ya, paling banyak yang kembar itu saya pernah lihat di TV itu, apa benar atau tidak, itu di daerah Somalia di sana, orang kulit hitam itu sampai 10 kawan. Cica memana, wah, apa-apa ada ti asu. Panyongi memana kahi. Iya. Mana kami mana mappakoro? Idi kan detto ga mappakoro. Idi paling, ya, paling anu dua. Iya mega ciddi. Padahal yang dari alam gaib itu, batni itu ribuan bahkan jutaan. Nutfah-nutfah yang mau masuk dari, tapi yang selamat, yang mampu bertahan cuma dua, tiga dan dena mega. Termasuk mana ini? Termasuk teman-teman mana kini yang kehadiran aku. Mega silessuretta makkalaring, lo tama kuro rahinge. Ini kita, apa namanya, kita pemenang. Ya. Jadi, matanda mana kini yang hidup sampai hari ini. Kemudian masuk di alam rahim, alam yang kedua. Akkuniro ku epponna babbuana indo'ta. Seddi to kehidupan koro. Ya, kumatu messuni koro, iyaro nanae makkatari-taringeng maneng. Iyaro nana beccu ye ngaramu ko biasa wettu tamessu tarima toki ga. Hah? Tariki ga? Mengamaki. Wah, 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 wah. Dingeraga. Dingeramu? Iya, dedi, tapi ita kan anakta, aro kan anakta po ta ita, oh, kelak masa maku tokor biasa iko. Ya. Engka pendapatna gurutta makkeda, magi naterri ero anak-anake, yaitu ku, apa namanya, jaji witu, engka dua tellu passabarenna. Aga yang pertama makkeda, magi naterri nasaba leppe'i jancinna ke Puang Allah Ta'ala. Padahal pura majjanci, "Alastu bi rabbikum?" Qalu, "Bala, syahidna." Pura majjanci ke Puang Allah Ta'ala. Nekia wettunna jaji leppe'i iyaro janci nakkatenningnge. Iyanatu naparelluki massahada. Nasaba kuro alastu bi rabbikum, iyanaro yaseng sahada, sahada bateniata, sahada batin. Ya. Iyaro mallahirengnge, iyana asyhadu alla ilaha illallah, makanya parellu. Magi leppe mana janci satu. Yang kedua, makanya dari gurutta magi na engka ero terri ero nanae, nasaba yekku elona sebana dena lo messu. Ceni messu koro. Magi nasaba marasa makkedai, dena gaga onrong kessi pappada iya. Dia sudah merasa enak di situ. Dena lo messu, magi nasaba, "Weh, kessi pakkue. Dega kareso." Temmangkiki mattaneng otti to manre sanggara. Jadi, kumana ni sanggara, indo'ta manre toni. Mega otti ko di? Mega otti ko? Oh, banyak. Wah, nanti tu mabbicara-bicara otti ki matu. Ya. Iya. Dena lo messu, aga nasaba, "Wai, kessi pakkue kehidupangnge." Degaga ijama to manre. To? Temmangkiki mappagguru, makkariso na to manre. Sehingga ketika dia harus dilahirkan dan dikeluarkan oleh Allah, dia teri ladde. Kenapa tidak rela? Sisenna nita lino, mulla matanna. Wih, makessing pale lino. Wih, maluang lino. Ya kuro ya biasa, buat iya batu lima bakor. Ulicci, ulicci, uleku. Lah, engka pale. Beppada biasa kuro tiwanre lah, siddi rupanna bawa. Sengi sanggara bawa, kepala ya sebbe papaku boy, apa pale. Kuro biasa ya, wih, sidaleku mi. Kato makkeda sipa dua maka. Lino igaro pale tau. Tau. Ifitattoni iyaro belo-belona lino. Pada akhirnya apa yang terjadi? Wih, makessing ya lino. Desi dolo sale lino, idi manenna. To? Cesiki sale lino, mage nasaba makessing lino. Pappada mato biasa ko apponna indota, ceki salai mage. Nasaba kessing pa, tapi sisenna nita lino. Wih, kessing pale lino. Cesi salai. Loka tesi. Ibu siapa namanya? Ibu Ayu. Loni sale lino. Tai, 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 tai. Tero? Dena, desi na lo. Magi ni lo sale nasaba. Wah. Kessing-kessing seddikku lino. Dah? Ah, kan? Lo massanggar. Padahal, yekku irita aya'na Puang Allah Ta'ala, "Walal akhiratu khairun laka minal ula." Kehidupan akhirat jauh lebih indah. De'gaga pira-pira lino. Toh? Tapi kan dia to mateppe. Padahal Puang Allah Ta'ala makkeda, "Cappa-cappa mi tu lino tu. Kuloko runtu jamangnge aslinna akhir kutu." Tapi kan depa to pole kuro jadi makkeda. Desa di anu poji museddi ku lino. Hah? Oh, lino. Wah, masih ku lino. Padahal Allah sudah mengatakan, "Walal akhiratu khairun laka minal ula." Kehidupan akhirat jauh lebih indah daripada dunia. Maga ye ku lino engka pa kareso. Biasa ka makkeda itu lino, iya mato nyameng, iya mato sussa itu lino, dunia itu. Iya mato mantaji sussa, iya mato manyameng. To? Namu maga jagota, ipojinna manre sanggara, tapi ko esso-esso sitaung makkurai. Engka mato sewa tu callangngeki. Caoni. Padahal manyameng biasa, tapi de lai. Wettutta umur-umur 15 taung, 20 taung, yakku jokkaki mabbarasanji, alekka itu ulunna. Nanyenyu. Sisenna umuru 50 taung. Tappagana pole sahi. De ulle bembohi. Itu, itu, itu. Tegere. Iye mato nyameng, iye mato sussa. To? Agare tudakka to, manyameng-nyameng mopa tu sedding. Tapi ku tudakki tassijang, biasa coba tokki. Wah, lo siki lewu. Lewuki matu sijang 2 jang, 3 jang, masessa tokki. Lo siki tudang, lo siki tettong. Coba. Artinya apa, Bapak Ibu sekalian? Bahwa iyaro nyamanna lino de nannennungeng. Ye. Iyaro nyamanna lino, cenninna lino, de ga mannennungeng, sementara manengmi. Kuloki lolongi nyamanna nyamengnge, dan khalidina fiha abada, ku akhirat naseng Puang Allah Ta'ala. Mage, Bu? Bu Ayu, magi lo, macinna ni. Pak, malunra aku soli, maseddi. Macinna-cinna ni, kan sede. Ku manu melo doang ni, ha. Ayo, deho dolo, deho dolo. Jangan dolo akan. Inilah caranya dunia. Engka pengaruhiki koro sehingga kita merasa ini nagawe kala lino ya. Padahal kata Allah, kehidupan akhirat jauh lebih indah, Bapak Ibu sekalian. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi apa boleh dikata? Mau tidak mau, rela atau tidak rela, bahkan siap atau tidak siap, Musti mallimbakki. Pamagai makkeda Puang Allah Ta'ala, "Likulli ummatin ajali." Tungke-tungke tasseddi tau seddi umma ajali, engka maneng ajalenna. Artinya, mate maneng. "Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ata wa la yastaqdimun." Akki foleni ajalenna itu tasseddi tau, tau wedding toni munuru, tau wedding to maju. Sikalice. Genne. Karo? Jadi, nau makkedaki dewa lo, dewa lo, ai. Ya, aku fole de, aga. Magai, apa yang kita miliki, iyaro yappunna-punnangi de, lalenna watakkaleta, bahkan di luar daripada kita ini, di sekitarta, iya manenna iya na, anu na inremmi bawang. Bukan hak milik, tapi hak pake saja. Ipake bawang, canja punnangetta. Ya. Suatu ketika nanti nalamana Puang Allah Ta'ala termasuk nyawata. Warekkenna Puang Allah Ta'ala lena punnai sertifikatna. Ya kuloni nala Puang Allah Ta'ala kira-kira kita mau apa? Namu ceulu ceaja ku pole ni ro de gaga. Biasa. Magai, de nawedding munduru, de nawedding pamaju. Anu mattentu. Ya. Iya mana dimuliakan oleh Allah. Oleh karena itu, aja na to maladde masileng. Ya, detto naweddikki makkeda gurutta, detto we tu nawedding metau laddeki ko amatengengnge, pamagai musti olah. Nekia detto nawedding warani laddeki. Tegano. Oh, malaikat maut, tegano, adeppe ko kue. Detto naweddikki mappakkoro. Jadi detto naweddikki metau ladde, detto dikki barani ladde. Tu tangga-tangga makessing mua. Aga pale ipo makkeda ku pole ni pale anna Puang Allah Ta'ala, pole ni malaikat eloni diaga. Iya. Jadi, meskipun biasa tu rampe makkeda, engka acco nawarekki nabitta. Jadi weddikki makkala koro. Tapi de nawedding yala dasar, makkeda musti mappakkoro, tapi makkeda mi nabitta megangngi koro. Tegaro makkeda nabitta, umuru'na iya ummaku, a'maru ummati baina sittin ila sab'in. Umuru'na iya ummaku naseng nabitta iyatu megae pada umumnya baina sittin ila sab'in, antara 60 70. 70, 60 sibawa 70. Siaga umuru'na almarhum kira-kira? Siaga di anu? Malolo tadi? Oh, malolo. Kallolo pale. Engka bene naga? Malolo pe, malolo tu, Pak. 29. 29. Jadi kuita anrikku almarhum e, mabela yo aku. Ya kuloki mabbicara umuru makkedai kuita rekeng iyaro ko iya 43, mestina iya dolo. Iya dolo. Di siaga? Ayu, Bu Ayu. Hah? Ita gare, mestina lena diolo. Pai 27, 27 di? Oh, 29. Oh iya, ini to pemeng. Iya, anunya, artinya akelebaraka, tapi kan apa koro? Iya. Mestinya saya dulu. Kenapa ya 29 taung? Iya, 43 taung. Coba wi, bela sesalah. Tapi makkeda Nabitta, iya megangngi kutu 60, 70. Di atas 70 kata Nabi makurang. Kamu tuh tapi makurang. Tapi bukan berarti di bawah 60 itu tidak ada. Makanya iyaro yawana 60 de to weddikki makkeda de to. Wah, manu mopa sedding. Sehat mopa, canya, de to weddikki makkeda sehat moka, kenapa? Iya to matengnge de nakkita sehat, de nakkita lasa. Pa ye kulasa mpunu tauwe manrasa maneng te ku rumah sakit. Asal tama rumah sakit, innalillah. Toh? Tapi kan tidak seperti itu. Kadang iyaro, iyaro pattungkane mariolo. Alena tittungka-tungkai tempu-tempu, he? Sisenna makkeda tauwe, "Inna lillah." Makkeda tauwe alena nakasi, "Wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah. Ibu ini, salah teppu dia tu na pangonranna mi hatu. Ternyata betul. Alena toga padahal alena monrangi. Dulu saya mertua saya juga seperti itu. 2 tahun lebih. Kawin 3 taung. Itungka ku matoakku ro makkunrai. Ya, ternyata matoa makkunraikku ha labe matoraneku kamu makku. Coba. Jadi itu yasengnge amatengeng cennya disengengnge cennya lasae. Narapi memeng ni ha. Makanya siap-siap maki bawang. Makanya aja to metau ladde, Pak, magai anu makkuah. Yang perlu kita takuti adalah kira-kira matti ku nollini malaika'e, nollini Puang Allah Ta'ala lewat malaikat. Magani, maga moki, siap maki kira-kira. Nah, itu yang perlu dikhawatirkan. Pak, makanya itu Puang Allah Ta'ala nakorangnge, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. E sininna atakku mateppe, ittaqullah, padai toko ri Puang Allah Ta'ala. Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wal tanzur nafs, periksalah diri kalian, periksa leta, periksa lemu tu. Ma qaddamat lighad, aga mupassadiangi alemu mangolo ko iya, naseng Puang Allah Ta'ala. Jadi memang nasuroki Puang Allah Ta'ala pada paressa-paressa leta. Ya. Pa yang namanya kehidupan tomatoakki itu, ya ku mateki itu, ja makkeda ya ku to mate ro, sante-sante maki ro bawang ku lalenna kuburu e, dega urusan. To leu, leuki bawang de, pa ternyata itu kubur ada namanya juga kehidupan kubur. Jadi kuro kubur engka to kehidupan. Dena to leu bakoro, tapi engkana tu angin-angin surga, engkana angin-angin neraka. Iya. Iyaro to madecengnge, makaweki Puang Allah Ta'ala, makessing ibadana, ye ku lalenna kuburu'na ro, dicalori kuburu'na ro laleng ro, ibukkarengngi ri Puang Allah Ta'ala seddi jendela, dan jendela itu tembus ke surga. Sehingga narasakan iyaro angin-angin surga. Ye tosi ri tujunna iyaro to madorakae. De namelo pasuju linrona ki Puang Allah Ta'ala, ibukkareng tosi seddi jendela ku lalenna kuburu'na dan itu tembus ke neraka. Sehingga depa natama neraka, engka dirasakang iyaro paccalana neraka. Jadi satu kehidupan, Pak. Aga buktinna makkeda engka kehidupan koro, suatu ketika engka nasaba wettu Nabitta. Seddi rombongan iyaro siba sahaba'e, engka pake unta dan segala macam. Ketika melewati suatu daerah, tiba-tiba unta Nabi paling depan leppangngi. Dena melo jokka. Gora sahabat di bori, "Ya Rasul, magi tu to leppang? Kaga masalah?" Makkedai Nabitta, "Bah, engka diolota e, engka kuburu dua, urane makkunrai." Magi pale? Dena melo lokka iya untae. Kenapa ya Rasul? Nitai icalla tau ri lalenna kuburu'e. Jadi iyatu untae termasuk binatang-binatang, termasuk asue. Biasaki mangkalinga asu mengnga, tengnga benni tette 1, bosi-bosi, makawe toni ha kuburangnge bolata. Biasaki mangkalinga asu to, mabbokka to, maga bokkana, kalingani, tapakessingi. Kalingai, Pak. Biasa to wangkalinga iya. Biasa ki? Tuh. Bayangkan ku wenni Jumat ni apa koro? Wah. Oh, sibali-bali. Sibali-bali esso. Wettukku metto iya beccu, lari memang nggak. Lari ka makkada di emmakku. Tapi aku makkaca, mabbuka setang esso. Mita setang. Ke setang. Mabbuka setang kare. Ternyata setelah ditelusuri, makanya gurutta pattasawwi, iya tu esso ku mappakuro massikkiri i. Sikkirina esso iya tu. Jadi iya tu sudah nak buka bawa sikkirina esso. Iya ku makkeda sudah. Au, bettuanna makkeda sudah. Alhamdulillah allazi, ya, allazi ja'alni kalban walam yaj'alni tarikus salah. Au. Sikkirina esso. Bettuanna alhamdulillah, Puang, alhamdulillah, sukkuruka Puang. Allazi yaj'alni, ja'alni kalban. Engka ka mupancaji asu. Sukkurui pancaji asu. Walam yaj'alni tarikus salah, daripada naseng mupancaji tauka, ya Allah. Kerohe, reppa-reppa ulunna he. Tarikus salah, nasaba de lo massempajang. Awe Puang, iya sukkuru ladde na mupancaji asu. Au. Itu sikkirina tu esso tu. Mage nita tu icala ku lalenna kuburue. Nita tu icala. Ya. Wah, de lo massempajang, makanya dia rasul, ya, wah, alhamdulillah, asu maka. Ya, ero maksudnya. Alhamdulillah, ya, kamu pancaji asu. Hei, untung de pancaji toka daripada pancaji toka karo, hei, de lo massempajang, reppa-reppa sulunda hero. Hei. Tuh. Tuh. Jadi makkeda sahabat, ya Rasul, magi na de, magi ni calla iyaro lalenna kuburu ero? Makkedai, dega nassempajang, kada ba, biasa massempajang. Iyaro urane ero biasa massempajang sih. Tapi engka naseng iye dosana maladde, he, naicalla mappakkuro. Magai, wettunna tokko lino ye ka ye urane, ye kuttemewi depa namatetti cappa temena mabbissani. Wedding mopa messu temena mabbissani. Sehingga apa yang terjadi? Silalona napake sulara'na, isessa-sessa, tangasso matu masengngini. Padahal mabbissa moi. Magi nappakkuro nasaba, iye ku mabbissa, depa namatetti cappa temena, malani we mabbissa. Jadi wedding mopa teme sebenarna, mabbissani. Jadi matu ku napasanni sulara'na, dena nasedding titatti-tatti taccede, messu taccede ro teme. Messuni ro engka monro. To mappakkue naseng Nabitta ero nitai icalla. Pertanyaanna, jangankan ye de manapacce, engka metto silessuretta de metto nabbissa. Di? Oh, nak muda. Oh, nak muda. Tapi de toga kita. Engka lalo to kuttemewi bonga-bongana noki asenna. Kuttemewi. No. Amril. Amril, noki asenna. Temero. Mabbissa ga? De, nagetti mi nalari si. Wih. Engka to biasa tau kumi jendelana tappa mappajinco. To, dena nabbissa ro. Ye ku mappa, iyana magani ku mappakkui. To mabbissa lagi dena matetti icalla, apalagi ku de meto mabbissa. Aga we sussaki. Ustaz, makurang uwai. Bahkan dega uwai. Ya. Bisa batu. Kita pakai massatinja namanya. Batu dipakai, batu. Tellu, ku dega tellu duana, ku dega dua siddina, ya penting ro batu maloppo-loppo moi. Tellu sudu'na. Wedding pake mabbissa ro. Massatinja namanya. Tapi anu ka, sappaki itu batu-batu, aduh itu batu salo. Ja batu kerikil. Pak, namu batu kerikil upake mabbissa. Anrasaki itu. Satu. Yang kedua, Ustaz, niga batu? Kamaka daun-daun, engka? Kamu, Ustaz? Oh, aro daun-daun. Bisa. Passadiaki tellu. Tellu daun-daun, passadiaki. Ya. Tapi paressa-paressa mi daun-daungnge, Pak, aja kamani ke masuk buku cerre-cerre. Iya. Jamaah takziah dimuliakan oleh Allah. Tapi sekarang kan serba canggih ni makkukue. Ya. Engka na yaseng tisu basah. Dega uwai, tapi engka tisu basah, bisa. Te canggih ni makkukue. Jadi dena gaga, lalu dena gaga lasa makkeda lo mabbissa iya, wajde, ja, dega uwai. Ada tisu basah, bawa, simpan di mobil, atau kalau perjalanan kita, bawa di mobil atau bawa di motor. Kan begitu. Satu. Yang kedua, ya Rasul, iyaro icallewe, iyaro makkunraie, dega nassempajang, karena bapak sempajang mai ro. Magi pula dicalla? Makkeda Nabitta, gara-gara icalla iya makkunraie, nasaba wettunna tokko lino liwe enneng. Aganna? Liwe. Iya. Iya. Dena marigaga manennaki ku nennata, mutifu nenna. Dena marigaga manennaki ku deceng nenna. Pada ku iya, dena jaji ku dewa nenna. Iya. Aku paccarama de manenna, i labe i. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu siri-siri, wa, dena manenna. Oh, de gaja adi. Manenna, tapi makkeda agamata. Dena mariga manennaki. Iya ku decengi nenna. Yang menjadi persoalan adalah, iya ku iyaro nennata sengi janeng itu nenna. Ah, iya menjadi masalah. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Oh, Ibu. Dada jadi, Pak, ku ita ma, ita temu-temu namana, alhamdulillah. Pas-pas manemmo ita. Ya, pas-pas manemmo. Ya, Pak. Pak Batanra matawe itu temanenna. Di. Nengka mabeccu-beccu temu yase'na. Manenna itu. Pak no, manu maringeng nakka. Mabbalempung be. Iya. Toppa nasubu pande lu. De ku ita atau tane tebo ada, insyaallah. Iya ro. Manenna laddei, tapi tannia nenna na punenna. De, sengi janeng tauwe nanenna. Ini menjadi masalah. Ya. Baik, tone tu si biasa makkunrai. Sesa, sesa. Ya, ko engka nisseng rahasia, de nulle pabbenni itu. Malasa pappeneddinna ku de nappawangi. Loha, loha, manu magosi loha. Yekku mabbenni, umpamana iyaro rahasia de gaga napadang masessa, ele-kele matu ele-kele, nampi setengah nengkani no massering. Tapi massappa to, to. Ai, tallukkana jendelana, bali bolana. Wati. Dettoki wati ko. Ah. Oh iya. Makkeda bangsa. Engkasi. Tekasi. Tai. Dia dulu lai. Masessa, masessa metto ku de pura napparang. Iya. Iya. Saya pernah perhatikan ya, Pak, uteliti tu, itu iya, Pak. Pak, ku fu bawang mi kan, namun kata gua, malu si ustaz. Biasa wita ya, ku bottingi. Ku tuda-tuda ka, ku adduppa-duppange tu, aja sannerong, ku monoki ku diolo ro, asanna, madduppa di. Iya, madduppa. Nampi tu tette 9. Kan itu mappapi ko. Kamanani, maddampola manani maskarana. Anninna nabukka, anninna nappa napalecce ku yase. Nagarisi. Magasi mupalecce, nakessing-kessinna onronna, nalaisi nappa napalecce. Iyaro kessinna irita, Pak, tappa natettu si ko malotong papparangngi. Wah. Pappada tu inde na, wih, mabela. Iya tu yaseng ara madingki painge'e. Napessang ara nappa inge'na. Degaga nonton kacamata. Mappenya inge nappa natariku. Degaga sikenna-kennana. India mitu memang sikenna, Pak, madingki idi inge ta to, to Bone. Awi, mancung ke dalam. Aro, tapi de to gawe golo-golo penting ada. Degai tamanu ladde. Alhamdulillah, makessing menampingan. Iya. Iya. Coba, coba. Biasa perhatikan iyaro, de na mega, de na maloppo nennana, tapi de na paja tisicukke. Iya ko engka to lalo tama iyaro bottingnge, tama ku barugae. Iya ku timappakku metto matanna. Nasappa, bappa mulu cappa ulu, teltu cappa ajena tetangga. Massappa kadang kaga masalah ko. Nasa lo metto sappa carita. Engkana naruntu sicukke. Kada makan. Tanranna nase, baru-baru macam jilbab. Garo nase jadi sikanna jilbab si jaji. Padahal magi ko de sikanna lo sideppo-leppo alena di bawah, pale moto pake. Mani di mana lo mursu ero? Tongang. Tai. Sicukke siro. Kasi laba. Wajajunna, mamangi si. Itu turu napake. Bottina nasa nana Haji Hasana biasa, turu itu napake. Botti biasa nani ana si, turu napake, isa napake. Iya ku masiriki, jokkaki di bolana, we, pada akkunrai liwe siriku seddi. Iya seddi masiri ti mutu pake tuttu itu jajung kai wajaju dua pasangi. Iya matu, iyaro. Iya riasu. Tuh. Pak, ini kami ko jajutta tando lamari. Alengka si napake. Iya si laba nasa. Mattangan. Tappa engkana runtu. Nasa, saya nasa lipstikna, lipstikna, beda runtu si. Magi lipstik nasa, lecce ku isinna. Magi nasa, lipstik palsu napake. Ternyata itu ku lecce ku isi lipstik palsu. Jadi nengka to magaya ladde magengke na lecce mua iyaro lipstik na ku isinna, palsu mato tu. Sampai sedetik, sekecil-kecil itu naperhatikan. Dero sedding alena. Tegani matu ko manre ke sotto. Kuita naseng 70 juta menre, ya naseng beppa ni wa keddo. Padahal sifalesini lenna kuro cappu. Dena paja mannenna, makeddo. Makeddo matoni, emme matoi. Nasaba wari-wari ni naseng sannena. Padahal sigala-gala paccoddona ku yawa, ku wajena. Ini, gimana tadi disedia leta tu? Iyana passabarenna, iyana naseng Nabitta, passabarenna iya nicalla, bukan karena tidak sholatnya, tapi liwe nennana. Makana loka paggurki, Bu, Pak, makana ka biasa nengka gora, ka kuro to gora kasi ibu-ibu nasa ustaz, magani pale kasi di nama nenna memang ki makkunrai, iya. Namanya aku mato. Makar kaba, ipattongaki tu je, Bu, Pak, memang kemanata. Nengka ustaz, Kak. Ini mama na pole ki ke Hawa. Nene tawa, pole ku kiro jadi manennaki. Eba ura nene mamekko, mama na pole ya, Adam. Bukan ustaz kan? Coba gare, teppu gare asenna Hawa. Kude memang nganga. Hawa. Kude ni bloga. Mana jaji. Manganga memang pi jadi manenna memang, Pak. Tulo manganga. Ya tosi Adam, Adam. Adam. Jadi, itu burane megang mammekkona Adam. Pak, memang manana koro. Jadi, makanya pale Ustaz, mapa aku kira, Pak, kemetto te mana, Kak? Gak metu laleng. Ya, kemetu laleng. Ibicara tauwe nekede to madosa. Nah, oh Ibu, loke missengi? Hah? Ibicara jana tauwe nekede de to madosa. Hah? Engka sara'na ciddi mua. Aga sara'na ero, yekkuloki gosip i tauwe, aga senna bicara jana tauwe, engka sara'na ciddi aga ero, aja muteppu senna. Aja muteppu senna. Kada, "Ah, uruntu daki anu denre koro." Kada niga nasa, ya, anu. Niga nasa, ya, anu. Hah? Ya, anu, ya, anu. Ya, ku de to diteppu senna, de magaga. Ya, miku de makan ustaz, de teppu senna, tapi lengkap alamatna. Makan niga nasa, ya, tu je bolana koro he. Pagar hitam, engka motoro anunna guru TK. Engka tu je tinjau ke masjid timur sulu. Oh, das aja teppu senna. Dia diteppu senna tapi lengkap si alamatna. Jadi pada-pada moi. Maksudna ya diteppu iyaro makkeda supaya de sini setahu kan niga we sebenarnya. Nah, de mata madosa makkoro. Nah, itu caranya. Atau ya kupuraki manenna-nenna, palesu magatti. Astagfirullah. Itu baka, Puang. Tapi makkeda agamata, pappesoni. Ya kamu ni, astagfirullah. Magi memang iwe. Selalu astagfirullah, gilis. Apa betul iya, Pak? Dewe tu le mappada-padangi ya sebenarnya. Iya na tu dewa nanna. Iya tu, oh, de na manenna tapi na posi. Tapi de to gama apa? Iya. Iya deh, maladde to apa dosana ya, bahaya, jadi hati-hati ki. Hati-hati, Bu. Di. Hati-hati. Ini satu, yang kedua. Yang ketiga, Bapak Ibu sekalian. Ya, yang ketiga. Alena almarhum, pe malolo ro, malolo. 29 taung. 9 taung. Kuniro makkita makkeda betul-betul iyatu kematiangnge anu mattentu. Sesuatu yang bukan hoax. Canya bicara-bicara bawang mi. Anu mattentu. Nah, sekarang, aga na persiapatta pale? Aga persiapatta? Makkeda Nabitta, "Awwalu yuhasibu bihil abdi yaumal qiyamah as-shalah." Amalan yang pertama nanti diperiksa, iyaro diperiksa pertama matti. Jadi ku diparessaki matti, iyaro sempajatta yolo, nasenna Nabitta, iyaro yolo sempajatta iparessa. Ya, setelah kita ditanya, "Man rabbuka?" Niga puammu? Selesai maneng ni ero, makkeda ni, paressani. Sempajang moga. Tapi iya ku de metto tamassempajang namu, nulle mana ya, nulle makkeda man rabbuka de, nulle teppa. Nulle teppa. Iya. Makkeda niga puammu nasai. Ya anu je kriya puang baraku mi ko ya ko. Ih, cenya ya tu. Pak Barana aga siaga. Pak Barahi. Ma imamu kena sai manggenda mi ya ko issa ko desa issa na iya mi gamu biasa. Cenya imam apa ko tu? Mana ki manggenda? Iya tu makkeda joko-joko ko masiji, Pak, namu imamu de tabisseng. Niga silessuremmu nasai anu pada raneku iya, engka pada reko ambo tu, katola beddu. Tenna iya tu. Magi de mappakkuro nasaba de nakipigau sempajangnge. Jawaban semua pertanyaan-pertanyaan malaikat Mungkar wa Nakir engka maneng ku lalenna sempajangnge, engka maneng ku lalenna Korangnge. Engka maneng kuro. Nah, iya, de ku ibaca Korangnge, de to kan massempajang nasi. Nanti salah pahami bawang terus niga we tu. Akan tetapi kalau makessing ni baca Koratta, sering baca Al-Quran juga, sempajatta alhamdulillah, maka semua pertanyaan itu menjadi mudah. Magai? Makanya sempajangnge. Ketika malaikat Munkar Nakir datang, pa iyatu malaikat itu, engka riwayat makan 40 langkah, 40 langkah isalai kuburu, kan itu malaikat Munkar Nakir. Ada riwayat mengatakan. Nah, iyanatu passabarenna makkeda pangulukkeng Abdullah bin Umar. Iyaro Abdullah bin Umar anakna Umar. Ipana Nabitta. Jadi engka silessurenna Abdullah bin Umar, ipubene ku Nabitta. Engka pasenna ku keluargana, keluargaku niga na matu missengngi ku mate ka. Seddi pasekku makkeda ku matu purana dilemme, medde manengngi tauwe iko keluargaku, esa teppa medde. Yakku medde ni tauwe, esa teppa medde iko. Kada magai. Jadi, ku medde ni tauwe, sebelum kamu pulang, de matoko matu, tapi aja sa teppa medde to. Sebelum kamu pulang, bacangekka naseng seddena ulukku, lempuna ulukku, seddena ulukku. Aga iyaro? Suratul Baqarah ayat 1 sampai 5. Alif Lam Mim. Toh? Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Sampai ayat 5, muflihun. Setelah itu, nonoku ku seddena jeku, lempuna jeku, bacangekka Suratul Baqarah tiga ayat terakhir. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Itu. Sampai terakhir. Tiga ayat terakhir. Bacangeng ku seddena ajeku, lempuna ajeku. Makkeda aga gunana iyaro? Makkeda pangulukka Abdullah bin Umar, iyatu matu ku medde manenno. Engkani tu malaikat Munkar Nakir. Supaya nasa iyaro engka iyaro magampang mudah. Dena mawata ujawab pertanyaanna malaikat Munkar Nakir, iyaro bacangka iyaro supaya saya mudah menjawab pertanyaan Munkar Nakir. Nah, jadi wedding iyaro ku engka silessuretta baja sangadie, keluargata, iyaro di silessuretta atau bali bolata, bali kampota segala macam. Dena marigaga iyaro, yekko sebelum meddeki tabacangi iyaro. Pappagurunna pangulukka Abdullah bin Umar itu. Ya. Ya. Oh. Ya, artinya kan, engka masih mawatta atau aku meto ki pale, Pak, ke ini teh, Pak, ti meto mana ki, ha. Ka, kada suruki koro jasa medde idi mana, kada tolli anata gata kada Cina yolo nak. Ya, jama pada bacangi yolo. Jangan cuma satu orang, kalau bisa semua keluarga. Deppeki koro bacangi. Ya, itu gunana to joka makkacue salah satunya itu. Jokka mello doangi, jokkaki mala guru, makkeda we mate tonga pale tauwe. Ya. Tuh. Jadi 40 langkah itu sudah datang. Ya. Nekia narekko makessimmi sempajatta, makessing baca koratta, na makkeda sempajatta, eh pulan. Yekko engka matu Mungkar Nakir makkutanawi, ko ajana mette. Iyapa mette. Kamu tidurlah seperti tidurnya pengantin baru. Dita, matinro moki biasa, waktu takut pengantin baru. Ya. Oh, de, gare, wini ngaramo petta. Terus dia tinro stas. Iya. Nah, makanya ero sempajangnge, kan ero riwayat narampero, makkeda, tidurlah seperti tidurnya pengantin baru. Bettuanna makkeda ero sempajangnge, leuno ko tu manyameng-nyameng. Jana murusu Mungkar Nakir, ku makkeda Mungkar Nakir, "Man rabbuka?" Iyapa? Allahu Akbar. Na puratona tu biasa mujagai wettummu ku lino. Puratona tu iyaro muparake-parakai. Namu maga cakkaruddu, mu maga tekkomu. Namu maga sipina wettummu. Iye ku gora te ku masiji, Allah, Allahu Akbar. Mujokka ria mattaro magatti. Pura tona tu mujagai. Pura tona tu muparakai, makkukko iya tosi jageko. Aro, niga ero sempajatta. Makanya ko iya kali-kali ngebatte ko te ya, akka-akka tau ya jeta. Ya, makanya itu sebenarnya saya di masiji. Pak, katoja tu pagarunna itu Pak Bange. Do, Pak, namu biasa lo ke lo masiji, ku maja Pak Bang, biasa tu pangkuttuki. Ya tutur lato-lato e bang. Makkasibuku ni leda topa. Sippo topa. Te, sibuku leda sippo. Leku bangi na mangongo kada, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Apa makkeda sudah au. Mabbuka mana asu. Jadi itu perlu tokki tu sewa Pak Bang, sappaki anak-anak. Iya, malolo-lolo e. Makkeda Ustaz, iyaro bawa ta, aku makkuni tu pale dega lengi loni dia kan. Tapi engka to tu macoconi tapi makessing mupa suarana. Nah, dia marigaga. Karena itu penting. Ya, ku makessing itu tu bange tu, namu mano kita pai. Termotivasi kita di masjid, apalagi lettu masjid imanna, wah. Kessing. Kessing bacana. Makessing anunna, lago-lagona, engka to lago-lagona makessing. Sehingga termotivasi dalam masjid. Ya. Gitu ya. Nah, jadi itu. Jadi perlu ya, jadi itu sempajangnya perlu, penting sekali, Bapak Ibu sekalian. Jadi apapun, apa namanya, aktivitas kita, tomatoakki, de nawedding diala lasa makkeda ya. Nataneki matu Munkar Nakir. Makkeda aja mutaneka. Iya, de perlu to, de dua sempajang, Pak, cenya to, Kak, guru agama. Ndak ada hubungannya. Petani, mau petani, mau pekebun, pattasi, guru agama, apa. Pokoknya pada-pada pertanyaan. Semuanya mempertanggungjawabkan sholat itu. Jadi taparkir sempajatta. Iya. Apapun tugas kita, apapun kesibukan kita, sempatkan diri kita sholat. Magai, iyana tu matu sempajatta, mewaki siraga-raga. Iya. Makanya sering-sering ke masjid. Pai kue tu jokka ki masjid, makessing tu mega to barakka dilolongeng. Jadi tuttu ku bola. Pak, kata tuwe tau, de nalolo masjid na sai. De to na wajib. Bukan persoalan wajibnya. Memang makku de na wajib umpamana. Tidak wajib ke masjid, tapi de to na haram. Kenapa Allah tidak mewajibkan perempuan ke masjid? Nasaba terkadang itu makkunrai mega ladde iyaro anunna, resona kasi. Matekkoni, magani, magani, segala macam. Tegani lotoni mannasu, tikatoni anakna, biccu maneng. Jadi de nawajib, de diwajibkan ku Allah Ta'ala, tapi ku selesai mana iyaro malopponi anakta. Loki mannasu ke rice cooker. Selesai mana masalahta, jokka-jokka ki masiji. Rende-rende ni ero anakta ro beccu ero, maccani anu ro rende jokka pasti. Nasel anu atu ustaz. Silellu ngamai ku masiji, taro silellu pa anana. Itu na makalale ki lellu, ku tomato silellu. Jara mutirita. Iya. Nasa sigele ustaz, taro sigele pa anana. Iya betul majakku iko sigele kuro. Cuma de na wedding titai, artinya dipalecewi. Ya le sapparengngi cara. Iyaro ti marukka, tappa iyaro mutikka kada, nak. Walekko matu pangalli golo-golo di. Cata iyaro marukka. De lo marukka, pale ti marukka. Tuh. De, Pak, ya, makkoro biasa ya, wettukku mappagguru kura Kalimantan. Iyaro siswaku, santriku ro, liwe anunna, rukkana liwe anunna, iyaro alena wala anu, ketua. Cata iyaro marukka ni, gama ni kelas, Pak, alena ti marukka. Sapparengngi cara aja tagasai. Pakka tu tau namarukkana anakku masiji nalellu. Na Yesu to aja. Makkedai anre gurutta, amopekeng iyatu seddi kampong, yakku mega oni-oninana, kella-kella gora-gora anak-anak ko lalenna masiji e. Mopo itu kampong itu. Bettuanna mega tu matu anak-anak mattuju laleng ko lalenna masiji e. Pa iya matu tu matu silellungnge, iya matu tu gora, iya matu tu matu terri ko lalenna masiji e, iya matu tu matu liseki iya tu barisanna masiji e. Iya matu tu loppo-loppo tu, iya matu tu makessing ko tu tettonna. Nah. Ini. Yang terakhir. Jadi sempajang tadi, sempajang tadi. Jokka-jokka ki masiji ni. Mega barakka. Nappaki mannia kana tawata ciddi. Yakka ajeta kanang, engka tawata sisiddi, jadi dua ni tawata, de to lettu masiji. Makkedai Puang Allah Taala, Rakib, tambah satu. Dua ni tawata. Yakka kiritta, maka Puang Allah Taala Atid, hapus satu dosanya. Jadi, yakka aje kanatta, tambah deceng siddi. Yakka aje kiritta, dihapus satu dosa kita. Ujokkaki masiji. Anu? Mabela ke masiji, kue makawe ni? Kawe. Jadi, ero makawe ke masiji bolana, ya, paliki olo mabela-bela. Napellesu. Lolo monri ko. Pada aku rasa ulah. Makana te kuro anu ni, makalalemmo to kuro anu ni. Mana ka lo masiji ko motor pale jokka na mappali. Kere demo hadiri waktu na matas ya tabe. Ya. Engka sahabat mappakkoro gora, "Ya Rasul, ku mappakkoro pale ya lo ka pale cewo laku mak liwe. Sideppe masiji." Aga lo lolongi, maka Nabitta aja na. Jadi, aele-ele tosi ko lo luppe ko masiji e, nappa mala passaring. Nappa ko massaring. Setiap debu pasir yang kau sapu itu adalah kebaikan untukmu. Ceddi appalang, ceddi deceng ero. Toh? Tapi de apa? Sengngi iyaro ti mabbali bola masiji, sengngi ti massebbo. Iyaro mabela puroe. Matinulu jokka massaring. Jadi, dua nalolongi. Mega tona naruntu ajo alalalanna, engka tona naruntu assaringenna. Wah, itu saro na jamaah ulaka. Hadirin sidang jamaah dimuliakan oleh Allah, metta di kapang. Sebagai kesimpulan, tomatoakki maneng makkada, kaniro adinda kita, anak kita almarhum, agana pale idi tugasta keluarga. Ya, silessurenna, tomatoanna, dainna, bali bolata, keluargata maneng. Agana tugasta yang pertama, assidekkangi. Itu makessing ladde itu. Wah, itu sidekkai mallari appalanna, esa mallari appalanna lari tuttu. Mateni to punnana, nekke de napaja lari. Lari tuttu masuk terus. Selama barang itu masih ada, umpamanya, massidekkaki ku masijie, selama masjid itu ada, sedekah to mebbu deceng ku tu masijie, kasi tawata. Itu namanya sedekah jariah. Yang kedua, ello doangiwi. Setiap kita sholat, ku enggerangi kasi, ello doangi. Masalahna agatta, detta. Detta. Jadi setiap umpamana massempajang kindi, enggerangi ero tabacangi minimal akaki Al-Fatihah. Taniakani ba makkeda untuk daikku almarhum. Al-Fatihah. Lettu ga? Lettu. Magi yaki ayat makkeda lettu, Pak. Saya masih SD itu namate tomatoraneku, kelas 3 SD. Semenjak saya pesantren di Sengkang itu, wissenni yaseng mello doangi tomatoe, sampai hari ini wello doang tomatoakku, alhamdulillah. Selama saya doakan, de nengka nalesu ero pello doakku, berarti lettu mua. Pak, baca de lettu, lesu ro. Pakku to makkiri na degaga tu koro lettu, na palesuki to, kaya degaga daki. Kaya palesugaki. Na detto gallesu berarti lettu matu. Lettu maro, kamu tu tarima kuro. Kan tarimai. Dan itu memang, apa namanya, fakta dan itu sama, tutup satu kisah ya, sebagai bukti ya. Tapi malalawani, malupu mana nih, kafa? Memang ponco mi kisahna. Sebagai bukti makkeda engka kehidupan koro lalenna kuburu e. Engka yasengnge doa. Jadi engka siddi sahabatna Nabitta, punnai kebiasaan setiap malam Jumat, tijoko mengaji ku siji. Tijoko tuttu mengaji ku siji, asal wenni Jumat. Ti mengaji kono. Engka suatu ketika tak cakatinro. Wettunna cakkatinro, ipitangi Puang Allah Ta'ala keadaanna tauwe ku lalenna kuburue. Mita keadaanna te kuro. Wo, engka si wettu makkalari maneng tu, wo, lari maneng. Lari pappada ri keto biasa ku kebantuan. Lari maneng tu itu. Wuh. Lari. Tappa makkeda koro keda, losiki mattarima anu, matu ko tappa, wuh. Lari maneng. Engka seddi de lari koro. Iyanaro ternyata natanai. Kada, magi nalari tauwe? Nasa mabbage-bage anu te koro. Mabbage golla. Mabbage-bage amala te koro, engka pakkirinna tolinoe. Aga pakkirinna? Iyaro ku jumai. Allahumma ghafir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Iyanaro pakkirinna tolinoe, makkalari maneng te mattarima. Itana iya riko magi ni mulari. Naseng engka manakku ti mello doangika, engka manakku ti mangajingekka. Esso-esso. Tegi anakta, naseng engka tu anakku pabbalu daging ku cappa'na Pasa Madinah. Cakuro, mappakke, mappakke, mappakke. Setelah bangun, loi mane, makkeda canja toga, katu-katu luam nama iye, lo buktikangi. Nasappa iyaro denre petunjukna makkeda engka tu anakku mappakke. Nasappa ku sudu'na pasana kota Madinah. Nita na koro anu. Ka koro kalloloro. Pabbalu daging, ti manyamuk-nyamuk, timunna tinita. Suke maddeppe. Iya, na kapang, Pak. Pada-pada persis anunna ciri-cirinna. Jadi natanya makkeda loka tanaki engka ga tomatoatta yasengnge mappakko, mate ni mappakko, emmakku, emmakku. Oh, gitu kan. Tinita ni manyamuk-nyamuk, keda magi ti manyamuk-nyamuk, cukup tanya mabbaca Quran. Untuk apa? Saya senantiasa ukiringkan.